¿Habéis escuchado alguna vez cómo suena el chivato? No, suena No. mucho. Bueno, pues es este aparatito, ¿ves? Y tiene que estar encendido. Ah. No te tienen que decir, enchúfalo, no, no. Tú tienes que llevarlo directamente encendido. Y suena tal que así. A mí me suena esto en el examen y pongo el freno de mano. Hombre, cuando suena me asusta hasta yo y sé que lo estoy apretando. Pues sí, sí, así suena. Y es súper delicado, ¿eh? Tocas un poquito, mira, toco un poquito el freno. ¿Has oído? Ya, es que no puedes saber nada. Suena también un poco a nariz de payaso.